Ang istorya sining akon saging nga sab-a, ambot kundiin ini kinuha sang manghod ko nga si Jerry sa di niya ginkuha ang saha. Wala lang ko kabalo, tinanom yun na da sa kilid sang pader. Tapos, tang nagkuan na, tubo na, wala, pinabayaan ko na lang. So, actually, ini nga saging, daw ikatlo yan na ni nga bunga. Kaya ang una nga puno to namunga man kag na puslan man kay luto manamon kag nakaon. Subong ini nagsaha bali dua. Karon ang dua nagdungan pamunga. Ang isa ni daw madamo-damo. Pero ang problema kay di rin nagsandal sa akon nga RB. Ang babaw atop sang arko ng RB may solar ina dira. Ambot wala ko pa ma-check bako na hopefully tani wala lang masamad ang akon nga RB nga solar I mean. Kay ara gidara nagsandig. Okay? Tan-awon ko pa ina kon may time ako taklason ko pang atop. Kag ining isa ni nga nagsandig ginakwaan na ni sang daw 8 ka bilog nga bunga kagin lupak ni Ilongga Madyungira manamit man ang sabor. Ang isa ka puno daw duwa lang ang kasipi ang bungaya pero may luto na ara nakita niyo man may luto na ambot kun maayo pa ina pero tan-awon naton okay. Kay para mapuslan kay si Ilongga Madyungira nagabakal sang sab-a nga saging kag gina-frozen niya lang sa refrigerator kag nagakuha lang sa kung pila ka bilog kag lagaon. So ini subong te libre ng amon nga saging, so amon ini tilawan kung maayo okay. Amo ini tapson ko na kag actually nagbakal ako sang chinso. Ini nga chinso kaysa ako pala ni gamiton pero para lang ini sa mga sanga sang ablak sa kahoy kung gusto mo i-trim. So tan-awon ta ko na kwan kay para mapuslan. Plus na iyang pagutod ng saging, bitsenso. Ay, kuha ka to naglapagkat ng akon na kon. Damo mga nilimpyuhan. Wala ka to masing bilangon. Wala kani, kutsilyo nung ito nung nausap ko. Hindi na kayo kuhan makatol sa makinay. Hindi ko kang lula. Hindi ko kitang Video ko. Gamitan ko na lang sang lagari o kung kutsilyo kay ang chainsaw nagasulod to ang mga kuan basta sa sulod isang makina kadlo ko basi ko magpierde ang makina so ayo pa mano-mano na lang kay daw hindi man gid ini mabudlay tapson kay sag puno lang sang saging madali pa lang pero tilawat ko lang ang chinso kung ayo pero daw hindi praktikal. Ayaw na oh. Ko na lang ini. No? Okay. Basi nakuan ang ate mo. Damo binililimpyo.
Ah, hindi pwede siya eh. Ang sanga lang niya. Yeah, that is good. This is good for your what? Yeah, increment na itong mabaw with this one. But I need to click it up. Hindi yan. You want to? Uy, ako bibi. Ako bibi. Daming bunga na yung ka na dyan. Kutsilyo. Uyatan mo. Okay, okay. Okay. Kapunoy sa babaw gitna. Dara. Okay. Alright. This is our third harvest of my banana plantation. Wow! You see a lot of linopak again. Absent ka? Yep. Wait. Lagari. Ako magkakit. O sige ko na kaya mo yan. Mga tumpati. O, pagkakakat. Wait a minute. Kasi din po pagkakakat. Wait a minute na. Kaya ako itong solar sa babuar. Go ahead. Okay, go. There you go. Dari pera ko ng mga puno ato ka na dana yun. O amo na lang na. Wait. Knife. Hindi may pata magkatapos ka. Galo, to. Okay. Bili lang na. Speak
Speaking of linupak, unfortunately wala kami kalupak sa saging. Kay pinutang na akong sa igad kag nalipatan. Igo namon matiparahan, luto na. So, banana Q na lang kag laga-laga nga saging ang amon. But anyway, may tatlo pa man dira ka puno. Ang isa na hopefully by next month siguro basi mamunga naman. Muna na ang time. Kaya lawan ta magpupak sa saging. But unfortunately ini ang produce niya wala ma-imo namon kahit nga nalipatan si God. Okay? Ay, may ubad. Wow. May ubad. So, unfortunately, ang ubad hindi na ko na magamit. Kaya once nga magbunga na ang saging, hindi na pwede gamiton ang ubad. Ginakuan lang ang ubad kung wala pa ka nakabunga ang saging. I don't know, amo na ang ambal sa mga malam. But anyway, sorry, tanaw ta lang. Magit kanugon kay nahidlaw na gid kami magkaon sang ubad. Kay nadumduman ko sang una sang ara pa kami dira sa Iloilo, ang lola ko amo ang ginaluto niya. Native nga manok, may ubad, konkis munggo, konkis kadyus. Box na mit gid ina nga sudan namon. Nagaltapok lang ina kung amon nga isudan. Amo na ini ang natabuan mo na siguro ubad basi pwede pa inanakon utanon. Laktan ko sa manok, kadyos or munggo nga may ubad. Sampat gid. Tapos ang paresya sinugba nga tamban tuloy. Wow. Are amo na ni subong natabo sa akong banana plantation, pero may isa pa gid, and ini siguro basi hindi lang mabalaan ni mamunga naman na. Kaya may isa pa gid galit sa kilid nga gamay. Wow, sige, damo na ni nga linupak. Okay, madamo gid nga salamat sa tanan. Na finally na harvest ko na ang akong banana plantation. Okay, inang isa ka sipi banana Q, ini nga sipi
Linaga. Okay. I think and the rest Linopak. My all-time favorite Linopak nga made in America. Damo ko eksperimentuhan kung ano panakot be tanawon ta. Kung ano ang sang made in America nga Linopak. Okay? Amo lang na tanan. Istoryahan ta lang kamo kung ano ang sabor. Okay? Kag ipa-upload ko sa YouTube. See you! Yeah. You are so silly. Harimay. Pangkuan ka naman da sa refrigerator. Alright? Ano naman ang kinuha mo? Matcha green tea. The what? Matcha green tea. Okay. your matcha green tea? Mom, I crashed guys, not Nunong, LOL. we have a banana queue. Ang aton merienda, Nunong. Look at that. Mommy, someone said I crashed guys, not talking. Ready na And they were right. ang Crash guys, not talking. frying pan. Dinainit na ang mantika. Okay? I wanna. How